Andorang sian haroro ni mara Covid-19, ndang adong be parsiajaran di parsikolaan, jala digohi ma parsiajaran marhite internet, manang somal ma di do goar ni daring dohot luring. Saluhut angka parsikola marsiajar sian jabuna be, jala ndang ro tu parsikolaan. Apala parir do dihilala angka partigatiga baju ni parsikola na adong di onan Sagumpal Bonang, Kota Padang Sidempuan, Sumatera Utara, ala ndang laku tigatiga ni nasida hinorhon mara Covid-19 on. Pahean, tas, sipatu dohot angka na asing ndang apala porlu be di parsikola nuaeng, ala sian jabuna be nama parsikola marsiajar. Kalau untuk tahun ini sebenarnya untuk penjualan sepatu, kemudian tas sekolah itu, kondisinya masih sangat drop. Hampir dua kali ajaran baru itu penjualan sepatu sekolah dan juga tas sekolah itu hampir dikatakan tidak ada. Nunga laho 2 taon on nama manarita nasida ala godang dope tigatiga na so laku. Bulan 7 dibilang kan tahun ajaran baru ini kita mau sekolah, rupanya diundur balik. Jadi orang nggak pakai sekolah-sekolah. Jadi kita berharap itu, Bang, tahun ini balik sekolah balik kan, Bang. Itu turun emang itu, Bang. Karena orang nggak sekolah, gimana lah, Bang, kan nggak sekolah orang. Hirim do roha ni partigatiga on anggiat humatop salpu mara Covid-19 on asa boi muse marsiajar angka dakdanak i di parsikolaan. Sian Padang Sidempuan, Toba TV mambaritahon.